Tere, armsad kuulajad ja vaatajad, mina olen Kristiina Metsala. Ja mina olen Naatan Metsala. Ja see on meie podcast Vaheajaam, kus me räägime kristlikust elust, usust, jumalast, meie kogemusest usueluga ja kõigest sellest. Täpselt nii. Ja tänases osas, meil tuleb üks põnev osa. Ja meil tuleb täiega põnev osa. Ja sellele on juba omajagu eellugu järgnenud, eelnenud. Ja me üritasime eelmine nädal filmides, me jäime haigeks, sellepärast jäi üks osa vahele. Siis see nädal filmisime ära. Hakkasime editima. Ja siis ma hakkasin hommikul editima ja siis ma järsku vaatasin, kuna me kasutasime uut kaamerat, mõtlesime, et tavai proovime korra teise kaameraga. Just. Ja siis ma avastasin, et see videopilt oli niimoodi, et ta zoomis sisse, zoomis välja, see oli terve video niimoodi. Nii et siis käisime täna teenistusel ära, täna on pühapäev, andsime lapse vanaema kätte ja nüüd saame osa filmida. Just, ja nüüd on katse 3, third time's the charm. Usume, et tuleb väga hea. Ja tänane teema on põrgu teema. See on väga hea teema, see on väga huvitav teema. Jaa. Ja tõesti. Ma olen alati kuidagi, minu jaoks nagu põrgu ja lõpuaegade teema eriti on väga selline, kus ma näen, et kristlik keskkond või kristlaskond on nagu väga-väga tuline oma arvamustes, et kuidagi kõigil on oma mingi arvamus, oma asi ja ma olen alati sellest kuidagi nagu eemale hoidnud, sest et seal on nii palju teooriad, nii palju siuke ühesõnaga inimesed loovad nii palju asju igale poole sisse, üritatakse ennustada, mis võib mis asi olla. Just. Ja ma olen alati kuidagi nagu eemale hoidnud sellest ja ma ei taha ennast visata sellesse teemasse veel. Aga põrgu teema on üks väga huvitav teema ja ma kuidagi saan aru, et me kõik kristlastena nagu niigi, me kõik oleme silmitsi, või tähendab, me kõik inimestena oleme silmitsi surmaga üks hetk ja me kõik oleme mingi hetk läbi mõelnud, et et mis minuga võiks juhtuda pärast surma, mis saab pärast surma. Ja vahet pole, kas sa oled kristlane või mitte kristlane, siis me kõik oleme silmitsi selle sama küsimusega. Ja põrgu teema on ka eriti huvitav nagu ka kristlasena läbi mõelda, et kui me räägime nii palju, et me saame päästetud ja et me tuleme Jumala juurde ja päästetud saamine, millest me päästetud siis saame lõppude lõpuks, on ju. Et saame päästetud patusüüst surmast, et kuna me kõik oleme olnud patused, me kõik oleme teinud pattu, oleme sündinud patustena, kõik selle tõttu väärime surma ning kui sa ei ole andnud oma elu Jeesusele, siis sa lähed põrgusse. Ja see on tegelikult väga karm asi. Eriti kui sa uurid, mis tegelikult piibelik põrgu tähendab, see on väga karm ja see on väga selline nagu, õudne asi isegi, millest kuidagi rääkida või nagu esile võtta see teema, on ju. Et kui sa ei ole võtnud Jeesust oma elu issandaks, siis sa lähed põrgusse. Aga tegelikult me kõik oleme nagu silmitsi sellega, et mida see tegelikult tähendab ja me peame läbi mõtlema ja nagu teadma, mis siis see põrgu tegelikkuses tähendab. Ja kui sa hakkad põrgu teemat käsitlema, siis varem või hiljem sa jõuad lõpuks ka lõpuaegade teemani, et aru saada, mis meiega siis lõpuajal tegelikult juhtub, mis toimub seal, on ju. Ja siis hakkad kogu seda maailma uurima, et nagu, kuule, see on tegelikult väga-väga huvitav põnev teema. Siis saad küll aru, et nüüd ma saan aru, miks on nii palju nagu sükest, nii palju erinevaid arvamusi ja nagu asju olnud selle ümber, et see on tõesti väga põnev teema. Aga ma arvan tõesti, et me tänases osas me võtamegi selle fookuse ette, et me vaatame, mis on piibelik põrgu, mida on Jeesus rääkinud põrgust, mis on erinevad need vaated põrgule, mingid väärarusaamised, valed vaated põrgule, et on tegelikult väga palju sükest Kreeka mütoloogiat kristlikusse teoloogiasse sisse saanud, on palju erinevad teooriaid, kultuuri, kõike, et see kõik on nagu mõjutanud kristlaste vaadet ka põrgule, mille pärast meil on nii palju erinevaid teooriaid ja asju. Ja me saamegi täna vaadata ja siis vaataks ka üle natukene teemonite kohta, saatana kohta, inimeste elude kohta ja nii edasi. Et tuleb põnev osa. Täiega tuleb. Ja põrg on selles mõttes huvitav kontseptsioon või huvitav paik või huvitav mõte üldse sellepärast, et minu arust see tegelikult väga hästi kajastab. See on see teine pool tegelikult Jumala lõpmatust õigsusest ja armastusest. Ja me väga tihti ei taha sellest niipidi mõelda. Sest et kui Jumala õiglus ei oleks igavene, kui see tagajärg ei oleks igavene, on ju. Ehk et kui näiteks taevariik ei oleks igavene, kestaks 300 aastat, no siis Jumala õiglus oleks
kuni 300 aastat, või no meil oleks mingisugune limiit sellel asjal peal, eks ole. Aga kuna piibel ja sõna ütleb väga selgesti, et tema õiglus ja tema halastus ja tema armastus on lõpmatu piirideta, siis see, mis järgneb, peab ka olema piirideta ja lõpmatu. Ehk siis nii taevas kui ka selle kontrast, selle teine pool ehk põrgu. Ja me võib-olla vahetevahel tahame selle õigluse ja halastuse ja armastuse raames selle põrgu nagu idee sealt üldse välja, et seda nagu, see nagu Jumala hulka ei kuulu tegelikult, on ju. Ja see ei ole nii tegelikult, see on see tagajärg sellest, kui me sellele õigele lõpmatusele ütleme ei. Ja siis tuleb meil see halb mõõtmatus. Ja see ongi põrgu. Ja seda me võib-olla täna nagu tahamegi lahata, aga mu mõte on lihtsalt see, et see on see varju pool. Ja, aga mis asi siis on põrgu? Piibel kasutab põrgust põhiliselt 3 sõna siis. Meil on kasutusel näiteks Sheol, see on siis surnute koht, mitte koht, kus otseselt karistatakse kedagi, aga koht, kuhu surnud lähevad. Ja Vana Testamendi kohaselt läksid kõik Sheoli, et kui sa olid õige, sa olid Jumalaga lepingus, et siis arvatakse, et nemad läksid siis, Sheol on nagu, seal Sheol läheb siis nagu 2, üks osa on siuke nagu pimedus ja tühjus ja teine osa kutsutakse eesti keeles minu arust Abrahami küljealune või Abrahami külg on vist selle nimi. Ja siis need õiged ja need, kes olid lepingus, lähevad siis sinna Abrahami külje alla, on ju. Siis kasutatakse ka sõna Hades, laenatud Kreeka mütoloogiast, jällegi koht, kus on surnud. Ja siis, mida näiteks Jeesus kasutas palju, oli Gehenna, et Piibel räägib sellest tulejärvest, kus inimesi siis piinatakse igavesti. Ja Gehenna oli ühtlasi ka siis linna ees olevad kohad, kus siis põletati prügi. Et neid kohti kutsuti Gehennaks siis. Ja keskaegsed pildid ja kujutused põrgust ja taevast on väga paljuski Kreeka kujutlustest, et kus jumalad elavad ja kuidas maailma nähti ja kuidas nähti seda surmajärgset elu ja milline oli see maa-alune paik ja see nagu ka mõjutas väga palju just kunsti ja ka tegelikult ka kristliku mõttemaailma või inimeste nagu mõttemaailma põrgust ja nii. Aga vaatame, mida Piibel räägib meile. Piibel räägib, et põrgu on eraldus Jumalast, eraldus Jumala armastusest, et Jumal ei saada kedagi põrgusse, vaid me ise otsustame sinna minna, sest et kui sa ei taha Jumalat, siis sa oledki eraldi Jumalast ja eraldi Jumalast ongi põrgu. Ja reaalne põrgu tähendab siis seda, et see kestab igavesti, see on hullem kui midagi, mis sa oled läbi elanud ja sul ei ole seal võimalus enam meeleparanduseks, et seal ei saa enam uut võimalust, et uued võimalused on ainult siin selles maailmas. Ja me võtame täna ette ka erinevad käsitlused põrgu kohta, et kuidas on nagu vaadeldud põrgut ja paljud need käsitlused on nagu üritanud leida viisi, et kuidas armuline ja halastav Jumal ja siis igavene piinlemine põrgus saavad nagu koos eksisteerida ja siis on mõeldud igasuguseid teooriaid, et on universalism, et lõpuks kõik saavad taevasse ja siis, et võib-olla põrgu ei kestagi igavesti, vaid on ainult mõni aeg või siis hinged üldse nagu lakkavad eksisteerimast või niimoodi lähevad unne, on ju. Et on nagu üritatud mõelda, et kuidas saab olla armuline Jumal ja armastav Jumal ja siis ühtlasi eksisteerida ka põrgu, aga Jumala armulisus ei peagi väljenduma põrgus, vaid Jumala armulisus väljendab selles, et siin maa peal ükskõik mis sa oled teinud, sul on võimalus meeleparanduseks. Et Jumal andis oma ainusündinud poja Jeesus Kristuse kõikide meie eest, et igaüks, kes temasse usub, ei hukkuks, vaid saaks igavese elu. Et Jeesus Kristuse kaudu on meil pääste ja see on meile kingitud armu läbi. Et see on Jumala kingitus meile, et me ei pea kuidagi oma tegudega välja teenima, et kui sa oled midagi teinud pahasti või halvasti oma elus, sa ei pea hakkama nüüd oma tegudega nagu neid asju heastama, vaid kui sa päriselt teed südames meeleparanduse, pöördud oma vanast elust ja päriselt palud andeks ja kahetsed oma patte ja pöördud Jumala poole, võtad Jeesus oma elu issandaks, tunnistad oma suuga, et Jeesus Kristus on Jumala poeg, usud oma südames, et on tõepoolest üles äratatud, siis need päästetakse. Ja see on lihtsalt armu läbi meile antud ja selles väljendub Jumala armastus ja armulisus tegelikult, et siin maailmas meil on veel võimalus meeleparanduseks. Amen.
Ja võib-olla mõni inimene mõtleb, et okei, et aga ma ei tea, ma olen piisavalt hea olnud siin elus või ma olen piisavalt nagu hästi asju teinud, on ju, et ma ei ole midagi nii katastroofilist kohutavat teinud või nii suurt pattu teinud, et ma ei saa ometi põrgusse minna. Siis, aga taevasse pääsemise kriteerium on see, et sa oled täiuslik ja sa ei ole kunagi pattu teinud. Aga kas me päriselt saame endale otsa vaadata ausalt ja öelda, et me ei ole mitte kunagi ühtegi pattu teinud, mitte kunagi kedagi taga klatšinud või valetanud või omakasu püüdlik olnud või süke nagu, et me kõik oleme mingites kohtades pattu teinud. Me ei saagi öelda, et me oleme täiuslikud, et see ongi võimatu ja sellepärast tulebki Jumala arm siia mängu, et andis oma poja, kelle kaudu me saame taevasse. Täiega nõus ja see on minu arust väga hästi illustreerib seda juba Vanas Testamendis see, et kui Mooses pidi tooma roaohvreid selleks, et patusüüd puhastada, siis see viis, kuidas Jumal talle ütles ja õpetas seda tegema, oli see, et ta pidi tooma ohvri nii pattude eest, mida ta oli tahtlikult ja teadlikult valesti varjunud, kui ka eraldi roaohvri nende pattude eest, mida ta ei teadnud, et ta oli teinud või valesti teinud. Mis meile tegelikult viitab seda, et see standard on niivõrd kõrge Jumala ees, et see, mida meie peame heaks, ei ole üldse see, mis Jumal peab heaks. Vaid et see puhtuse ja headuse standard on niivõrd kõrge, et isegi ka teadmatus ja hea kavatsus ei päästa sind ära. Et mulle väga mõndib inglise keeles on hea lause, et teekond põrgusse on ehitatud heade kavatsustega, on ju. Et see on väga nagu märgiline, aga ausalt öeldes päris hästi tehtud sellepärast, et me ju keegi ei kavatse, et meie elu läheb ühte või teist pidi, et me valime ühte või teist pidi. Aga samas me ei saa ka siis seada tänu sellele, et meie kavatsus oleks kuidagi pidi hea alus, mille alusel inimesi lasta nagu taevasse või mitte. Ma võin olla Robin Hood ja ma kavatsen anda vaestele raha hästi palju ja siis ma olen panka röövima. Kas see siis on hea tegu või ei, on ju, et kuulge, et mõtleme nüüd läbi nagu need asjad, eks ole. Et mis tähendab, et Jumal ikkagi mõistab kohut meie tegude üle. Nii et tegelikult meil ei olegi mitte mingit muud varianti kui seda, et meil peaks olema keegi vahemees või jurist seal kohtuotsuse juures, kes ütleb Jumalale, et kuule, hei, ma võtan selle karistuse enda peale. Mina kannan selle kohtuotsuse, pärast seda on see kohtuotsus selle inimese peal nulli. Ja see ongi see, mida Jeesus tegi. See ongi see pääste, millest meist tegelikult ju nii väga päästetakse. Aga lihtsalt, et see nimeline ja see on avatud meile täna. Et me tahame seda hästi palju rõhutada selle osa juures, et kui me räägime põrgust, siis me tahame nagu mitu korda öelda välja, et see ei pea olema täna see teekond, kuhu sinu elu viib. Et sealt on väga selge väljapääs olemas täna. Ja seda väljapääsu tasub kasutada. Ja vaatakski, et mida Jeesus rääkis põrgust ja milline on siis päriselt see põrgu täpsemalt, milline on see õige vaade ja siis läheme nende väärarusaamiste juurde või selliste teooriate juurde, teooriad ja väärarusaamised. Aga Jeesus ütles Markuse 9.48, kuidas põrgu on, seal on kustutamatu tuli, kus nende uss ei sure ja tuli ei kustu. Mattuse 25.41 ütleb, et see oli valmistatud kuradile ja tema inglitele. Siis ta ütleb ka vasakul käel olijatele, minge ära minu juurest, te ära need igavesse tulle, mis on valmistatud kuradile ja tema inglitele. Ehk põrgu ei olnud alguses loodud inimestele, vaid põrgu on kuradile ja tema inglitele ja peale langust siis, kui patt sai inimkonda, siis saatan üritas kõike teha või saatan üritab siiamaani kõike teha, et saada nii palju inimesi endaga kaasa kui võimalik, aga jällegi Jumal ei saada kedagi põrgusse, see on iga ühe enda otsustada, kas tahab Jumalat või ei taha. Mattuse 13.50 ütleb, et põrgus on ulgumine ja hammaste kiristamine. Mattuse 25.26, et põrg on igavene karistus. Ja nad lähevad igavesse karistusse, õiged aga igavesse ellu. Nii et siin elus me võime kogeda palju kurja ja läbi elada palju halbu asju, aga me oleme siiski õnnistatud selle poolt, et võrreldes põrguga on meil kõik siin väga hästi, sest siin maailmas me saame kogeda veel Jumala armastust ja me saame olla Jumalaga ligiolus. Nii et mõtle, et kõik need halvad asjad, mis sa oled läbi elanud, need kurjad asjad, mis sa oled läbi elanud, siis ainult see ongi põrgus. Et see headus, halastus, rõõm, mis sa koged siin maailmas, see on kõik tänu Jumalale. Ja endiselt, nagu C.S. Lewis, see on tema lause, väga kuulus, tema raamatust Great Divorce, et Jumal ei saada kedagi põrgusse, me ise otsustame minna sinna, kui me ei soovi Jumalat.
Aga meil on kõigile võimalus meeleparanduseks ja päästeks. Ja see õige vaade põrgule, mida hoiavad siis põhilised traditsioonilised denominatsioonid ja näiteks katoliiklus, luterlus, õigeusu usklikud, vabakogudused, erinevad vabakogudused, näiteks baptistid, nelipühilased, metodistid ja nii edasi. Et enamalt hoitakse seda vaadet, et põrgus on igavene piinlemine, et selle vaate kohaselt usutakse, et kõik, kes ei ole päästetud Jeesuse Kristuse poolt, lähevad peale oma surma põrgusse ja põrgus ollakse piinlemise all ning sellest ei ole mingit pausi, vabastust ning meeleparandust. Et ainuke hetk meeleparanduseks oli siis, kui sa elad, aga mitte enam peale surma. Ja sellest räägib meile ilmutuse 20:10, ilmutuse 14:11, Markuse 9, 46-48 ja näiteks ilmutuse 21:8. Jaa, see on väga huvitav, mida Jeesus tegelikult ütleb põrgu kohta ka ja mulle väga meeldib, et teoloog Mike Winger tõi põrgu olemuse kohta välja 2 väga sellist põnevat asja, mis ma võib-olla siinkohal jagaks ka, mida võib-olla me ei loe kohe piiblist välja, aga mida me tegelikult kindlasti nagu saame eeldada, et peab paika. Üks on see, et põrgu ei ole staatiline, vaid ajas muutuv. Et miski ei ütle meile seda, et kui inimene põrgusse läheb ja on seal terve igaviku, et esimesed 10 aastat tema piina näeb välja ühtemoodi ja 10 000 aastat hiljem tema piin näeb täpselt samamoodi välja. Et see ei ole väga nagu sarnane see mõte, et see on kogu aeg üks ja see sama. Et see võib ajas muutuda ja sinu olek seal sees võib ka muutuda, mis on isegi ausalt öeldes natukene veelgi kohutavam kui lihtsalt see, et see on kogu aeg üks ja see sama, et see võib isegi veel hullem olla. Ja sellest tulenevad ka, et inimesed võivad eri moodi seda kogeda ka, et me ei tea seda ka, et ei saa ka kuskil väita, et nad kõik kogevad ühte täpselt sama moodi ja seda põrgut, kes seal on. Ja teine mõte, mis ma muide panin tähele teda kuulates, et ma ise olen ka tükk aega niimoodi arvestanud või mõelnud, on see, et inimesed ei lähe niinimetatud puhtalt lehelt põrgusse. Sest kuidas me tihtipeale kohtumõistmist jumalaga välja mõtlema või endale kujutama ette, on see, et inimene sureb ära, ta läheb kohtu ette, tema üle mõistetakse kohut, aga ta on seal kohtu ajal juba täiesti valge leht. Ja siis see valge leht kas läheb taevasse või see valge leht läheb põrgusse. Ja siis see valge leht sealt nagu põrgus piinleb, on ju. Ei ole. Kõik see, mis sind sinna ajendas, kõik see patt, see reostus, see mustus, see õudus, see viha või mis iganes sinul probleemiks on, kõik see tuleb sinuga sinna põrgusse kaasa. Ja see ilmselt tõenäoliselt seal jätkub, intensiivistub ja läheb veelgi hullemaks. Et kui see viha, vihkamine, änge, üksindus sinu sees näiteks on sind ajendanud meeletult jumalat hülgama ja pattu tegema ja olema õudne inimene, siis see, mis valusa seda koged ja kõik need asjad, mis sinu sees on sind ühte või teistpidi pannud liikuma jumalast eemale, see seal eksisteerib koos sinuga ka. See on päris jube ja samamoodi sinu soov pattu teha, sügavalt pattu teha ja patu järgi joosta ja patu ihaldada, see jääb ka alles. Et piibel ei ütle meile, et see ka ära kaob. Ehk et kõik sinu mustus tuleb sinuga sinna kaasa. Ja see on nagu veelgi hullem, nagu järgmine selline veelgi jubedam dimensioon sellest asjast edasi, eks ole. Aga jällegi, see ei ole nagu meile täna kellelegi öeldud, kes seda vähegi on kellel on õhku kuulata seda podcasti, see ei ole täna sinu kohtuotsus, vaid sul on jällegi võimalus täna valida teistmoodi ja mitte minna selle kohtuotsusega niipidiselt kaasa. Aga jah, et 2 sükest huvitavat tähelepanekut põrgu kohta veel. Ja nüüd võime vaadata erinevaid selliseid teooriaid ja selliseid huvitavaid vaateid põrgule ja sul oli väga hea ettevalmistatud just see Dante kohta. Jaa, ma tahaks rääkida sellest, et tegelikult põrgu kontseptsiooni meie popkultuuris, modernses kunstis, kui ettekujutustes, meedias, igal pool on kohutavalt palju mõjutanud kunstiajalugu. Ja kõige rohkem, vaieldamatult kõige rohkem on seda mõjutanud üks ja sama teos, milleks on Itaalia autori Dante Alighieri teos Jumalikkomöödia, ehk siis The Divine Comedy. Dante oli siis 14. sajandi Itaalia autor. Ja selles teoses sees see süžee siis on selline, et Rooma poeet nimega Virgil juhatab Dante läbi põrgu 9 sellise ringikujulise kontsentrilise taseme, kus siis iga taseme peal on erineva patu eest vastavad kannatused. On ju. Et kui sa läksid põrgu selle ja selle patu eest, siis sina lähed, ma ei tea, tasemele 7 või mis iganes. On ju. Dante põrgu kirjeldus tegelikult baseerub Aristotelese ja Marcus Cicero mõtetel. Dante põrgul on 9 taset, mis lähevad siis tema jaoks kõige kergemast patust kõige raskema patuni. Piibel ei ütle midagi sükest muideks. Aga see järjestus on.
limbo, ihaldamine, liigsöömine, ahnus, viha, valeõpetus, vägivald, pettus ja reetmine. Ehk siis ihaldamine on nagu kõige väiksem patt Dante arust ja reetmine on siis see kõige suurem patt tema jaoks. Jällegi, piibel meile sellist õpetust tegelikult ei anna, et üks patt oleks teisest niimoodi jumala silmis nagu parem. Dante aga sidus kristlikud sümbolismid nendele vastavate irooniliste kannatustega. Näiteks, ihaldamise karistus oli siis põrgus tornaadode keskel lakkamatu olek, kus kannatajaid lükati ja tõmmati sükst hästi tugevate ja tuultega lakkamatult. Täpselt nii nagu nende maapealses elus, nende enda kirg oli neid tõmmanud ja lükanud kogu aeg. See irooniline kannatus ja seal need teised kõik 9 taset täpselt samamoodi. Limbo, mis oli siis enne seda ihaldamise taset, oli mõeldud siis hästi käituvatele mittekristlastele, sulgudes enamasti autoritele, filosoofidele, nagu tema ise, ja ristimata imikutele, kes Jeesuse tunnistamise puudumise tõttu taevas otseselt ei kvalifitseerunud, aga patust elu ei elanud. Ja limbos ei olnud valu, aga see oli lihtsalt tavaline maapealne eksistentsikooppia ilma mingisuguse eesmärgiga lõputa. Natuke nagu tuim olek, et mõtetu ühesõnaga. Jällegi, piibel ei ütle mitte ühtegi vihjet selliste loogikate või põrgu hierarhiate kohta. Samuti ei sorteeri Jumal kuidagi reetmist halvemaks patuks, kui siis ihaldamine või mõrv. Need on puhtalt inimese enda loogika ja fantaasiaga loodud asjad, mis on tegelikult meeletult kujundanud meie tänast arusaama kultuurist või meie tänast nagu pilti põrgust, mida kujutatakse siis kultuuris ja meedias ja igal pool mujal ka. Dante jumalikus komöödias on üks suurimaid põhjuseid see, miks näiteks kujutised põrgust alati sisaldavad teemonid, kes piinavad inimesi. Ei, piibel meil ei ütle, et teemonid hakkavad inimesi seal piinama. Reaalsus ja piibel ütleb meile tegelikult, et põrgusse lähevad nii patustajad kui ka teemonid. Nemad tulevad ka sinna kannatama ja vangi igaveseks ajaks. Et nemad ei hakka seal kuidagi teisi inimesi piinama. Aga see on väga hea näide sellest või teosest või üldse kuidagi mõttelaadist, mis võib hakata levima isegi siis, kui normaalsus on kirikuvõim, sest 14. sajandil Itaalias hästi palju oli katoliiklus ju igal pool ja Euroopas oli hästi palju kirikuvõim igal pool ja kristlus oli nii-öelda normaalne ja seda peeti igal pool normaalsuseks. Aga kui sul ei ole tegelikult isiklikku kontakti Jumalaga ja see tegelikult ei mõista usku ja tegelikult ei mõista Jumalat, no kuhu siis mingid ideed võivad välja viia. Ja inimeste seas hakkas see Dante teos väga levima, inimesed hakkasid sellest kujutusi ja maaled ja kõike muid asju tegema ka, kus me täna oleme välja jõudnud. Vaatad filme ja saad aru, et see kurat, kes filmis on, ei ole vasta mitte üldsegi sellele kirjeldusele, kes tegelikult piiblis on. Et meil on nagu 2 väga erinevat pilti ühest samast asjast. Et vot, tundsin, et see on selline teema, mille peale peab nagu kindlasti rõhutama ja sellest peab nagu rääkima. Sest see kunstiajaloo mõjutus siin juures on olnud hästi suur tegelikkuses küll. Ja mõjutab ka täna päevani välja. Aga mis meil veel põrgu kohta väärarusaamasid võib-olla? Sinul on väga häid asju seal. Ja ma toon erinevaid vaateid, mis on erinevatel kas valeõpetustel, denominatsioonidel, konfessioonidel, et mis on sellised vaated või väärarusaamised. Et esiteks, üks nagu ka päris populaarne on see, et sa lakkad eksisteerimast. Seda vaadet hoiavad näiteks Jehoova tunnistajad ja 7. päeva adventistid, et selle vaate kohaselt peale surma kõik lähevad magama, kuni tuleb siis ülesäratamine ning peale ülesärkamist ärkavad siis õiged ülesse, aga ülejäänud lihtsalt lakkavadki eksisteerimast, et on nagu kaovad ära. Et sind enam lihtsalt ei olegi. Et see on siis nagu Jumala armulisus inimeste osas. Aga nagu me rääkisime enne juba, et jällegi Jumala armulisus ei peagi väljenduma selles, vaid Jumala armulisus väljendub siin maailmas praegu selles, et sul on võimalus meile paranduseks ja päästeks praegu siin. Et selles väljendub Jumala armulisus. Sest et peale seda, kui Adam ja Eva pattu tegid, Jumal oleks võinud lihtsalt kogu maailmale vee peale tõmmata ja kõik, aga ta ei teinud seda, sest et ta tahtis anda meile päästetee, kelleks on Jeesus Kristus. Siis järgmine vaade, lakkad natuke hiljem eksisteerimast. Seda vaadet hoiab näiteks William Tyndale ja John Stott, et sa sured, siis lähed põrgusse, piinled seal natuke aega ja siis lakkad eksisteerimast. Et põrgu on nagu mõnda aega ainult. Et selle vaate kohaselt et siis natuke kannatad seal põrgus, aga lõpuks põrgu tuli ikkagi hävitab ja mõnede jaoks on see kauem, mõnede jaoks lühem.
Siis selline teooria, või tegelikult katoliku kiriku jaoks on dogma, on purgatoorium ja et põrgutuli puhastab ja siis sa saad taevasse. Et see võeti lõplikult dogmana vastu siis Trento kirikukogus 16. sajandil, aga seda arutati ka varem juba 12. ja 13. sajandil kirikukogus. Ja selle vaate kohaselt siis ongi, et sul on nagu 3 varianti peale surma, kas sa lähed taevasse, kas sa lähed purgatooriumisse või põrgusse. Et kohe peale surma kõik need, kes ei ole võtnud Jeesus Kristust oma elu issandaks, kes ei ole saanud päästetud, need lähevad põrgusse. Need, kes on õiged, Jumala silmis armu saanud, need lähevad taevasse ja need, kes on saanud Jumalalt armu, aga nad on elanud ikka patust elu ja ei ole nagu kõik asjad Jumala ees korda saanud, siis need lähevad purgatooriumisse siis sinna ja see puhastustuli seal puhastab sind. Et see teeb siis sind puhtaks. Ja siis peale purgatooriumit ei ole see, et nüüd on nagu nii, kas sa lähed nüüd põrgusse või lähed taevasse, et alati peale purgatooriumit siis otse taevasse ja purgatooriumisse saavad siis ainult need, kes on siis ka katoliku kiriku liikmed ja on nii-öelda nagu armu saanud Jumalalt. Ja siis väga huvitav teooria, et põrgu ja paradiis on sama. Ja seda hoiavad mõned õigeusu teoloogid. See ei ole siis siuke üldine õigeusu õpetus, aga mõned teoloogid hoiavad seda vaadet ja see tähendab siis seda, et põrgu ja paradiis on sama, aga inimesed kogevad seda erinevalt. Et kui sa oled puhas, siis sa koged seda ühtmoodi, aga kui sa oled patune, siis teistmoodi. Näiteks Jumala tuli, et kui sa oled õige, siis sa koged Jumala tuld kui soojus ja rõõm ja rahu ja aga kui sa oled patune, siis sa koged seda kui piinlev tuleleek. Et ongi, et see ei ole nagu geograafiliselt, põrgu ja taevas ei ole geograafiliselt erinevad asukohad, vaid lihtsalt need on eristatud siis su südame järgi, et inimesed kogevad erinevalt. Aga see oli lihtsalt väga huvitav teooria, mis ma tahtsin mainida siin. Ja siis on näiteks purgatoriaalne universalism, et universalismil üldiselt tähendab seda, et kõik inimesed saavad lõpuks taevasse ja purgatoriaalne universalism on see, et inimesed käivad siis sükse puhastustule läbi ja siis saavad taevasse. Need, kes on õiged, lähevad kohe taevasse. Need, kes on patused, käivad enne puhastust tule läbi ja siis mõne jaoks on see süke lühem aeg, mõne jaoks pikem aeg ja lõpuks saavad siis ikka taevasse. Aga et siis jah, need on siis sellised erinevad asjad, millega on nagu üritatud või erinevad vaated, millega on üritatud ära põhjendada Jumala armulisus ja põrgu reaalsus, aga jällegi, nagu me rääkisime, siis see Jumala armulisus väljendabki selles, et sul on praegu siin elus võimalus meeleparanduseks. Ja et kui sa usud Jeesusesse, Kristusesse, oled tema võtnud oma elu päästjaks ja issandaks, siis sa ei lähe põrgusse. Ja selles ongi Jumala armulisus. Just, täpselt, aamen. Need on nii head teooriad, mõtted, aitäh, et sa neid jagad, seepärast, et see on oluline teada ja aru saada seda, kuidas sellele teemale nagu lähenetakse eri moodi. Hakkad neid muide ise jutlustes asjades ise nagu teistmoodi märkama ja vaatama, et nemad usuvad nii ja see õpetus käib nii. Ja siis sa nagu vaikselt paned seda puslet oma peas kokku. See on väga-väga äge. Ja. Aga mina räägiks võib-olla siia veel teemonitest, inglitest, saatanast ja kuidas üldse põrguga nagu seostub kõik juurde ka. Sest et piibli järgi me teame, et teemonite, saatana ja patuste inimeste lõpp-punkt on põrgu. Ja nad kõik kannatavad seal võrdselt, ilma et oleks kirjeldatud, et üks oleks teisest kuidagi üle või kõrgemal. Ja kindlasti me ei saa eeldada, et need kannatused on võrdväärsed või kõigile samad, aga samas näiteks üksed ideed, et saatan valitseb põrgut, need on puhta valeõpetus, need ei ole piibel, ei kirjelda neid üldse mitte kuskil, täielik jama. Tema saab seal kannatama koos teemonite patuste inimestega täpselt samamoodi. Aga samas eksisteerib siuke hulk õpetusi või teooriaid või ideid, mida võib nimetada äkki kristlikuks mütoloogiaks. Katoliku eksorsistide seas levib näiteks erinevaid õpetusi, mida ei saa alati piibliga põhjendada, aga mis on näiteks tulnud nendel näiteks erinevate kirikuisade kirja pandud kogemuse ja kollektiivse kogutud katoliku kiriku ajaloo põhjal. No ja kuna seda on 2000 aastat vaimulikku ajalugu ja kogemust,
oleks päris nagu loll seda nagu pelgalt lihtsalt nurka visata, on ju. Et okei, me ei saa seda automaatselt tõena tõlgendada, aga me ei saa tohigi seda täitsa prügikasti visata. Ja neid süksid ideid tahakski täna rääkida ja vaadata korraks ka. Ja võib-olla paar nime nimetada ka ära, et väga ägedad katolikud eksorsistid on Father Chad Ripperger või Father Carrie Thomas, kes täna tegutsevad. Ripperger räägib natukene sellistest huvitavatest ideedest, alati ei saa kõigega nõus olla, aga samas ta on väga tuntud ja tunnustatud eksorsist ja täitsa ametlik õpetaja katolikus kirikus, nii et ta on täitsa töötav ja tegev praktiseeriv vaimulik, nii et kindlasti tal on ka väga palju häid mõtteid. Sama on ka Carrie Thomase puhul, et ta räägib väga palju just ka eksorsismi rituaalidest, aga räägib palju Jumala armust ja selle olulisusest ja alati fokusseerib selle peale. Vaieldamatult kõige populaarsem oli Father Gabriel Amorth, kes oli siis just 2 aastat tagasi suri, kes oli nii kuulus, et tema põhjal tema eluloos tehti film Russell Crowe'ga nagu The Pope's Exorcist. Ja Gabriel Amorth oli siis, kui võib nimetada modernse katolike eksorsistide lõpuboss, on ju, et tema oli see mees, kes õpetas kõiki teisi välja, kes kirjutas hästi palju selle nagu õpetust, ritualistlikud teoloogiat, kõike seda nagu tagamaad seal lahti. Ja ta oli väga sügavalt jumalakartlik usklik mees, alati viitas Jeesuse ülemvõimule, Jumala armule, kõikidele tegelikult olulistele detailidele, nüanssidele ja tegelikult ka aitas inimesi. Nii et tema täna paneb pidu Jeesusega ja tunneb ennast hästi. Aga räägime natuke nendest õpetustest lähemalt. Üks asi on inglite ja teemonite hierarhia. Et me võime eeldada, et on olemas suuremaid ja tugevamaid inglid ja teemonid. No näiteks esimese Thessalonika 4.16 ütleb, et inglise keeles ma otsa tõlgin, Jumal ise tuleb taevast alla hüüatusega ja peaingli häälega. Miks siin kasutatakse sõna peaingel inglisekeelses tõlkes, ma ei oska öelda, aga paljud tõlked kasutavad seal sõna archangel või peaingel. Samuti kirjeldab juba Vana Testament meile näiteks keerubeid, kes istuvad seaduse laeka 4 nurgas. Ja keerubid olid ju need inglid, kes istusid Jumala trooni nurgas või äärtes. Ilmutuse raamat ja Danieli raamat kirjeldavad samamoodi meile mitmeid erinevaid ingleid. Sellegi poolest on väga oluline teada, et meie ei tea ega ei mõista seda hierarhiat. Meile on see täielik saladus. Milline on peaingel, milline mitte, kuidas need on üksteisest erinevad ja mismoodi see toimub, me ei tea. Ja õpetusi on, mis seda täpselt lahti kirjeldavad, kas ükski neist ka peab paika, üldse ei oska öelda. Et see on väga siuke kirju maailm, on ju. Aga täpselt sama on ka tegelikult teemonite kohta, et me võime eeldada, et kuna teemonid on langenud inglid, mida kinnitab meile Matteuse 25.41, Juuda 1.6, ilmutuse raamat ja nii edasi, siis on teemonitel samamoodi mingi hierarhia, kus üks on teisest käest vägevam, valitsevam, võimsam ja nii edasi. Aga on täiesti väärt jällegi mainimist, et me ei tea, millised see on ja kuidas see hierarhia toimib ja mismoodi see välja näeb. Meie seda ei tea. Lisaks on hästi oluline teada, et see on täiesti ebarelevantne meile, sest et Jeesuse vere autoriteedile nad peavad kõik kuuletama niikuinii. Ehk et sellel ei ole mitte mingisugust meile, see täielikult puudub igasugune, nagu kas seal on mingi peateemon vastas või see on mingi tavaline. Vahet ei ole. Jeesuse vere autoriteet kehtib tema üle täpselt samamoodi. Ja meile on antud see autoriteet läbi püha vaimu. Nii et keskendume sellele. Vastupidiselt nende teemadega üle keskendumine võib viia inimese naljakasse teoloogilisse auku, kus tal tekivad imelikud arusaamad, uskumused inglite teemonite kohta, kus ta hakkab sellesse maailma liiga sisse süvenema. Ma olen ise seal mingid aastad hästi palju selle kohta lugenud ja uurinud ja see ei ole kuidagi aidanud. Nii et meie peateema on ikkagi Piibel ja see, mida Jeesus õpetas ja see, mida Jumal meist tahab siin maa peal ja me peaksime selle peale keskenduma, sest sellest on ka tegelikult abi. Aga teine väär arusaam, millest võib-olla need traditsioonid ja mütoloogiad räägivad, on täpsed arvud. Johannes kirjeldab ilmutuse 12.3.4 niimoodi. Taevas sai nähtavaks teine tunnustäht, enne suur tulipunane lohe, kellel oli 7 pead ja 10 sarve ning ta peadel 7 peaehet. Ta saba pühkis ära 3 taevatähti ning viskas need maa peale. Ja fraasi 3 taevatähti all on üsna konsensuslik arusaam teoloogide hulgas läbi ajaloo, et tegemist on inglitega. Ja jutt käib siis tegelikult siin üldse saatana mässust inimkonna vastu. Ehk et selle kirjakohaga Johannes kirjeldab, et 1/3 ingleid kukkus taevast alla koos saatana mässuga. Mis see täpne arv on? Mitte keegi ei tea. Ja see võib muide olla ka selles stiilis, et Johannes vaatas ja nägi seda ja siis kirjeldab seda, et tundus, et umbes 1/3. Et me ei tea ka, et kas see on täpselt 1/3, on ju. Et isegi seda me ei oska isegi öelda.
ükski õpetaja tegelikkuses ei oska täna öelda, mis see inglite arv oli ja mitu teemonit on ja palju neist langes ja nii edasi. Täpselt sama muide, mitte keegi ei oska öelda ühegi kuupäevaga sündmuste kohta, ilmutuse raamatu kohta. Sest meile ütleb Jeesus ütleb väga selgesti, üksnes isa teab. Ja meil ei täielikult puudub, et kui me vaatame, et on mingid õpetused, kes ütlevad, et näed, Donald Trump on metsaline ja nüüd tuleb see sündmus järgmiseks, ära võtta seda tõsiselt, sellepärast, et see ei ole esiteks ei ole tõsi, teiseks meil ei ole õrnaimugi tegelikult nendest sündmusteadast, on ju. Aga mida me saame vaadata on seda, mida Jumal meist tahab läbi piibli ja me tasub keskenduda selle peale. Ja on tore näha ilmutusraamatu põhjal, mis need sündmused on, aga jällegi me võime nii ära kaduda sellesse maailma, et sellel lihtsalt ei ole mingit pointi tegelikkuses. Aga viimane süke huvitav teema on kaitseinglid. Mõne kristliku õpetuse ja tegelikult ka katoliku kiriku õpetuse alusel on olemas õpetus, et igal inimesel on enda isiklik kaitseingel. Täpsemalt ütleb Jeesus tegelikult laste juures olekul ja laste kohta Mattuse 18:10 nii. Vaadake ette, et te ühte ainustki neist pisikestest ei põlgaks, sest ma ütlen teile, et nende inglid taevas näevad alati minu isa palet, kes on taevas. Ja selle kirjakoha põhjal on loodud õpetus, et igal inimesel tõepoolest on enda kaitseingel. Kas see ka paika peab, on väga keeruline öelda. Ma ei oska täna öelda. On argumente jah ja on argumente ei. Ja mina ei tunne, et ma oleksin mingi tõe autoriteet, kes suudaks sulle täna kellelegi öelda, et kindlasti on või kindlasti ei ole. Mis aga me võime kindlasti eeldada, et on olemas, on, et taevas on inglid, kelle tegevus ongi kuidagi pidi seotud meie elu monitoorimisega. Vaatamaks, et meie elu läheb ühte või teistpidi või et me teeksime otsuseid ühte või teistpidi. Aga mis määral ja kuidas nad meie ellu sekkuvad või puutuvad, me ei tea. Meil on see totaalselt nagu täiesti teadmata. Ja meil mõnel inimesel võib olla kogemusi või ilmutusi, mis kinnitavad näiteks kaitseingli olemasolu, aga jällegi me ei saa neid asju nagu 100% õpetusliku põhjana võtta. Ehk et see info on meile lukus. Ja ma arvan, et see on lukus, kuni me üks hetk taevasse lähme ja siis võib-olla seal me saame nagu tegeliku tõe teada. Seda on jällegi oluline teada, sest et on olemas selliseid kristlikke sekte ja valeõpetusi ja hereetikuid, kes nagu räägivad, et tule suhtlema kaitseingliga, räägi temaga, vaata, mis ta sulle räägib ja tule panema käed see kristallkuulile ja suhtle oma kaitseingliga. See on täielik jama. Sellega ei tasu üldse tegeleda ja üleüldsegi, kui me saaks suhelda ka oma kaitseingliga, talle anda mingisuguseid käske, see oleks jube kohutav asi, sellepärast, et me oleme patused olevused ja mina küll ei julgeks anda igavikulisele inglile nagu käske, et mine tee neid ja neid asju näiteks, on ju, sellepärast, et minul puudub see mõtteraamistik üleüldse midagi sellist teha, on ju, et meie peame ikkagi tegema oma põhiliini suhtlust, mis on suhelda Jumalaga läbi püha vaimu. Ja kui Jumal siis otsustab, et näed, siin inimese elus peaks sekkuma mingi ingel selle koha peal, siis edasi Jumal otsustab seda, mitte meie. Ja usaldame pigem oma elu ja oma tegevused ja oma mõtted kõik ennast Jumala kätte ja las tema jaotab sealt edasi nii nagu vaja on. Et see mõte tekitab mulle palju rohkem rahu kui see, et mina peaks hakkama oma kaitseinglit tüürima kuskilt pidi, on ju. Õudne idee. Üldse ei tahaks seda teha. Aga et see kaitseinglite teoloogia on ka täitsa süke mõte, mis on olemas, mis on levib, millest räägitakse, millega on seotud kahjuks palju hulk valeõpetusi täpselt samamoodi. Et võt siuksed ideed ja mõtted on inglite deemonite ja põrgu ja asjade kohta, mis ma tahtsin ka veel jagada siia. Et ma loodan, et nendest on ka mingit kasu ära tunnetamisel selles, mis on tõde ja mis on endiselt meie peateema, milleks on Jeesus Kristus. Jah. Aitäh jagamast, need olid väga huvitavad mõtted ja ma tahan öelda ka, et see lõpuaegade teema ja võib-olla me mingi podcast teeks osa lõpuaegadest, sest see on väga-väga põnev teema, aga ma tahan ka öelda siia, et ma olen avastanud, et mõndade kristlaste jaoks lõpuajad ja teemonid ja see, et see saab nagu ebajumalaks nende jaoks, nende asjade uurimine ja inimestel on oht nagu ära uppuda sellesse teemasse, sest on nii palju erinevaid teooriaid, arvamusi, asju, et ja see on nagu väga sükene, see kõik on väga nagu kõrvu kõditav, et kas see poliitiline asi on see asi piiblist ja kas see on see asi ja nii edasi ja siis sa võidki selle sisse täiesti ära uppuda, aga see, et mingi asi on kõrvu kõditav, ei tähenda, et see viiks kedagi Jumala juurde lähemale. Et see nagu tõmbab kuidagi tähelepanu, ei tähenda, et see päriselt tooks südameid Jumala juurde lähemale. Just. Või avaks südameid rohkem Jumalale. Et tuleb
lihtsalt hoiatuseks tahan öelda, et see on väga põnev teema, mida uurida ja me kindlasti peame teadma nende asjade kohta, aga kui te ise uurite, siis alati kontrollitud jaos, et alati võtke väiksed ampsud ette ja et siis on, ma arvan, väga tervislik sellele teemale läheneda. Täiega nõus. Mulle tohutult meeldis üks kohtsuni mehega ühes kirikulaagris, kes ütles nii armsasti, et on 5 aastat kristlane olnud, aga ta veel ei ole ühtegi korda ilmutuse raamatut lugenud. Ja see põhjus oli sellepärast, et ütles, et ma tunnen, et ma lihtsalt ei ole valmis. Ma tahan oma teoloogiat ja neid põhiteemasid endale hästi selgeks saada enne, kui ma sellesse maailma süvenen ja võtan seda nagu vaikselt. Ja ma julgusin, et ma ütlesin, et kindlasti tasub seda üks päev teha, aga et su lähenemine on õige. Et pigem keskenduda sellele, mis on tegelikult oluline. Just. Ja. Aga ma arvan, et selliste mõtetega me tänase osa ka lõpetame. Aitäh teile, kallid kuulajad ja vaatajad, et te olete meiega ja me loodame, et see osa on teile heaks kosutajaks ja abiks teile teekonnal Jumala juurde. Ja teadke, et meie armastame teid, aga Jeesus armastab veel rohkem ja näeme juba järgmine nädal.